Koj lub kaus mom koj yog pes tsawg? Fab nti. Kuv lub kaus mom, kuv yuav 40. Koj zoo nkauj kawg yog. Koj lub npe cas na? Maiv Zeb, koj muaj npawb xov tooj? Tsis muaj. Cas tsis muaj no? Koj sim luag thib saib ho, luag thib saib. Tig ncaj nrad mas. Koj sim tig kiv ntxees saib puas koj puas zoo nkauj. Zoo nkauj kawg sav. Koj tsis muaj npawb xov tooj los? Xov nti thiaj pom koj. Lam dag vaj koj twb muaj xav kov ne. Koj twb lub no, muaj no thom npawb xov tooj. Muaj lub xwb. Li ntawd ces tig kom pom koj zoo koj. Tshem tes mas thov puas pom zoo. Luag ntxhi teg ntxiv. Tso na. Koj lub npe cas hluas nkauj? Qhia mas. Cas txaj muag luaj. Cua los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Vaj, tshem tes thiaj pom koj mas. Koj xuas khaub ncaws no koj nyuam qhuav yuav xyoo no los? Koj zoo nkauj kawg yom. Koj muaj tsawg xyoo los? Qhia mas. 20 xyoo, tshem tes thiaj pom koj zoo mas. Koj sim tig ntxees koj lub cev puas yiag thiab koj puas zoo nkauj. Zoo nkauj kawg nkaus na tus ntxhais no na. Koj puas muaj xov tooj os? Thov koj tus npawb xov tooj puas laib na, peb thiaj tau hu rau nej thiab. Tsis nco qab npawb lawm es koj tus Facebook sau cas na? Los, qhia mas txhob tig kom thiaj pom koj zoo mas. Txav ntej no. Maiv los, Maiv Vaj yom. Tsaug ntau na. Nyob zoo hluas nkauj. Koj lub npe cas na? Paj Huab, xeem Hmoob tsi? Hmoob Xyooj los? Koj xuas khaub ncaws nyuam qhuav yuav xyoo no los? Koj zoo nkauj kawg yom. Koj nyob lub zos no los? Koj sim tig ntxees koj lub cev puas yiag thiab, koj puas zoo nkauj thiab? Hais kawg no tig zoo mas. Zoo nkauj kawg li yom. Los koj muaj xov tooj, thov leb xov tooj. Thov tus leb xov tooj. Rov qab hais dua ib lwm ntxiv yom. 02093544147. Los tsaug ntau na. Xyoo no nrhiav puas tau hluas nraug thiab na, xyoo no na? Tsis tau laib yom, puas tau npaj siab yuav txiv thiab no? Koj sim luag ib teg peb saib. Koj zoo nkauj kawg yom. Nyob zoo hluas nkauj. Koj lub npe hu cas? Maiv, Maiv Hmoob tsi? Hmoob Vaj los? Xyoo no nrhiav tau hluas nraug thiab? Tsis laib li. Tsis laib li, cas kho siab luaj khuam rov laj phoo xwb mas. Tsis muaj tus hlub es kho siab. Li ntawd thiab. Es koj muaj tsawg xyoo los? Kuv muaj 17 os. 17 los? Koj zoo nkauj kawg, koj xuas khaub ncaws no koj yuav pes tsawg xees ntawd na? Yuav 3 xees no. 3 xees ntag. Koj sim tig ntxees saib koj ho koj duav puas yiag. Hais kawg no tus ntxhais no loj siab zoo nkauj kawg nkaus na. Koj muaj leb xov tooj os? Muaj los, thov koj tus npawb xov tooj saib. Leb xov tooj yog 995338000 no. Thov rov qab hais dua ib lwm ntxiv yom. 995338000. Los ua tsaug ntau na ntawd na. Thov kom xyoo no nrhiav tau tus hlub zoo zoo na ntawd na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo hluas nkauj. Koj lub npe hu cas na? Maiv Ntxawm Vaj los? Ua sab tes koj thiaj pom koj zoo yom. Koj tau muaj hluas nraug? Muaj thiab tsis muaj thiab. Muaj thiab tsis muaj thiab. Li ntawd koj muaj tsawg xyoo na? Kuv 14 xyoo. Tab tom haib yom? Koj cov no haib luaj li. Haib kawg yom. Koj yuav pes tsawg xees tiag? Yuav 2 xees los? Xyoo no ces tseem nrhiav laib hluas nraug tsis tau laib zoo thiab no puas yog? Puas tau npaj siab yuav txiv thiab ntawd na? Tau npaj siab li. Thov tus lej xov tooj yom. WhatsApp los tau mas. 934257441. Los, koj zoo nkauj kawg lawm yom ntawd na. Koj tig saib peb saib koj lub cev puas yiag. Hais tas tas na tus ntxhais na. Tej plaub los tsw qab, tsw qab ntxiag thiab xwb na. Li ntawd, ua tsaug ntau na. Nyob zoo hluas nkauj. Koj lub npe hu li cas? Paj Huab los? Xeem Hmoob dab tsi no? Hmoob Xyooj yom. Xyoo no nrhiav tau ib hluas nraug thiab? Tsis tau laib los? Yog muaj tus yuav koj no koj puas kam no? Kam kawg los? Koj muaj tsawg xyoo lawm? 20 xyoo los? Thov tig ntxees saib koj lub cev haj puas yig. Hais kawg nce puav loj dawb paug no xwb na. Koj cov kaus mom no koj yuav pes tsawg? Xeem tsib los kim kawg nkaus na yom. Koj puas muaj leb xov tooj na? Thov koj tus leb xov tooj yom. Hu rau koj thiab muaj cov nyiam nyiam koj lawm thiaj xav hu rau koj. 93338794. Taab Taub los? Rov qab hais dua ib lwm ntxiv yom. 0309338794. Los, ua tsaug ntau na ntawd na, tus ntxhais no zoo nkauj, yog tias leej twg tsis tau muaj poj niam los tus hlub ces nrhiav tus ntxhais na, ib tug dawb zoo nkauj kawg nkaus na. Ua tsaug ntau na. Xab npais di. Nyob zoo os. Xab npais di. Nyob zoo os. Nyob zoo leej muam. Nyob zoo. Npe cas? Lig xeem Hmoob tsi? Xeem Xyooj os. Xeem Hmoob Xyooj los? Koj xyoo no nrhiav tau ib tug hlub na? Es tsis tau laib li os. Ces txhais tau tias tsis tau muaj tus hlub li yom? Tsis tau muaj. Puas tau xav npaj siab yuav txiv ha? Tsis muaj tus yuav li, yog muaj mas kam xwb. Thov tus lej xov tooj ho na. Tus lej xov tooj 020 no, 9712305 os. Los, tig ntxees saib koj lub cev puas haib thiab. Haib kawg nkaus, koj xum khaub ncaws no koj yuav puas kim thiab? Tsis kim os. Tsis kim los? Ob peb nyuag lab xwb yom? Tsis ntau. Ua tsaug ntau na. Xyoo no thov kom nrhiav tau tus hlub os. Zoo, koj lub npe cas hluas nkauj? Npaim los xeem Hmoob tsi os? Puas tau muaj tus hlub thiab os? Xyoo no tuaj si puas lom zem thiab? Lom kawg los? Ntxim hlub kawg no tus hluas nkauj no na. Koj lub puas tau muaj tus hlub? Koj twb tias koj muaj kuv no ne. Zoo leej muam, koj lub npe cas? Das Las los xeem Hmoob tsi no? Hmoob Xyooj los? Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau los? Puas xav muaj tus hlub nyob rau xyoo no thiab? Xav thiab los? Zoo nkauj kawg nkaus na. Nyob zoo leej muam, koj lub npe hu li cas? Nkauj Ntxawm yom, xeem Hmoob tsi os? Hmoob Xyooj. Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau los? Xyoo no puas npaj siab tias yuav nrhiav kom tau tus hlub thiab? Tseem npaj siab los? Tus ntxhais no zoo nkauj kawg nkaus na, peb lub tshav pob no. Tom no tod sav. Puas tau muaj hluas nkauj thiab xyoo no na, puas paub lom zem thiab? Zoo nkauj kawg na. Nyob zoo, koj lub npe cas hluas nkauj? Seev los xeem Hmoob tsi os? Hmoob Ham os. Thov tus lej xov tooj ib tug laib os. Li cas no? Los ua tsaug ntau na. Zoo nkauj kawg, tus ntxhais no loj siab dawb paug xwb na. Koj lub npe cas? Nyob zoo os. Hu tsi los? Maiv los xeem Hmoob tsi os? Hmoob Vaj yom. Thov tus lej xov tooj puas tau? Tsis muaj los koj tig ntxees saib koj puas zoo nkauj. Zoo nkauj kawg na. Nyob zoo leej muam. Koj lub npe cas na? Paj Kub, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Koj ntxim hlub kawg lawm yom. Koj sim luag ntxhi ib teg ntxiv sob. Puas tau muaj hluas nraug thiab? Yog kuv tham koj no koj puas kam thiab? Kam kawg los? Thov koj tus lej xov tooj hab ntawd na. Tsis muaj xov tooj. Kuv yuav ib lub koj, koj puas kam no? Laib kawg yom. Koj thov koj tus Facebook hab, koj tsis muaj xov tooj los? Tsis tau muaj yom. Koj tsawg xyoo lawm? 13 xyoo. 13 xyoo. Koj kuj txawj tham nraug lawm yom? Tsis tau. Tsis tau muaj tus nraug nyiag qaij thib as. Tsis tau. Hello, somebody. Nyob zoo mas. Nyob zoo na. Koj yog Hmoob los? Hmoob. Xav ntshe koj yog Daum no. Hmoob. Xyoo no puas laib nkauj hoo poob thiab? Laib thiab los? Ib hnub no puas laib txog ib ob xees thiab? Tej laib tej hnub mas yeej laib plaub tsib xees ho tej hnub mas tsis muaj neeg nkaug ces yeej laib ib ob xees thiab. Koj muaj tsawg tus me nyuam los? Kuv tsib tug lawm. Tsib tug yom. Zoo siab tau paub koj na. Koj yog ib tug poj niam muaj qhov xam maj kawg nkaus na ntawd na. Li ntawd ces ua tsaug ntau na. Hello. Sab npais di. Koj yog Hmoob thiab los? Koj lub npe hu cas? Amy, Amy Xyooj yom? Amy Xyooj. Ces koj nquag lawm sawv ntseeg kom lawv pom koj ib teg zog. Koj Amy Xyooj, koj puas tau muaj hluas nraug xyoo no? Tsis tau muaj li. Koj hais lub suab kom nrov soj puas tsis tau muaj yom? Thov koj tus lej xov tooj ntawd na. Li cas no? 02052681314. Tus hluas nkauj no nyob lub zos Mos Taib zoo nkauj kawg nkaus na tus hluas nkauj na. Amy Xyooj na, Amy na, koj tig saib los, tig tiag nus, duav yiag txias xwb na. Sawv, zoo nkauj kawg nkaus na. Leej twg nyiam los nug tau. Tus ntxhais no, leej twg nyiam tuaj pab nkauj hoo paub thiab nug ua paub ib hnub no sab tsis sab ntsej muag tawm hwv tas no. Tsis laib nkauj na. Li ntawd ua tsaug ntau na, Amy Xyooj.